Council. Kɛ council ko bɛ. Shitsɛ Odoma. Shitsɛ Odoma. Omanye kɛ Mbaribi Television. Omanye aba bo. Ofainɛ, nyɛ jɛi fɛɛ. Ofainɛ otsɔɔ wɔ ogbɛi kɛ omlitsɔɔ. Atsɛɔ mi Nuumo Akwaa Bɔtu. Tsawe wulɔmɔ. Tsawe wulɔmɔ. Miwie miwo nii amli, obote. Tsawe wulɔmɔ. Nungua, Nungua. Ŋmɛnɛ wɔna akɛ kusum ko yaa nɔ. Ŋmɛnɛ ofainɛ obaanyɛ ogbala mli fioo kɛtsɔɔ. Kusum lɛ ni yaa nɔ, jeee nɔ ko ni afɔ. Shi blema, kɛ aye afi lɛ, kɛjɛ blema bɛ aye afi lɛ. Nɛkɛ Soo fɛɛ Soo ni yɔɔ mli lɛ, aba ni hiimeji lɛ ni babɔ ade lɛ. Tamɔ blɔfomɛi fɛɛ, ona akɛ abakaiɔ, amɛna akɛ fɔfɔi suɔ nibii, nakai nɔŋŋ, wɔkɛ niyenii basuɔ shi wɔkɛha amɛ, koni amɛwo wɔ hewalɛ, koni maŋ aya nɔ. No ji nɔ ni wɔfeɔ, ni fɛɛ sɛɛ wɔya, wɔbaa lɛ nigii, shi gbɛ tɛ nɛɛ, wɔbaa lɛ nakai, nɔ fɛɛ nɔ awo he ŋmɛlɛ, wɔwo he ŋmɛji. Koni ŋmɛji lɛ hu agbɛ. Kɛ obaana ni wɔfee nii lɛ, bɛ wɔsua nii, wɔsua nii, no wɔba wɔsua. Bɔ ni eyɔɔ lɛ pɛ nɛ. Nuumo, mɛni niyenii ni atswa ŋmɛnɛ nɛɛ, wɔna akɛ niyenii srɔtoi. Wɔsua kpokpoi. Kpokpoi wɔsua, Gamɛi kɛɛ kpokpoi. Kpokpoi wɔsua. Nuumo, wɔna akɛ ekome, etsu. Ekome hu, eyɛ, nakai feɔ lɛ. Kpokpoi lɛ nɔ ni. Shi enɛ, mutsuru kɛ nibii yɔɔ mli. Akɛ mutsuru kɛ nibii fiteɔ. Shi enɛ, lɛ hu afeɔ lɛ pɛpɛɛpɛ nɔ, shi afeɔ lɛ eyɛŋ. Bɔ ni eyɔɔ lɛ pɛ nɛ. Nuumo, amrɔ nɛɛ, nɛgbɛ wɔyɔɔ bianɛ? Wɔyɛ biɛ, wɔtsɛɔ biɛ akɛ, bɔ ni wɔtsɛɔ lɛ ji Mamprobi shi, maŋtsɛmɛi, lumɔi ashihilɛ, he ni afu amɛ yɛ nɛ, ni ji amɛshihilɛ nɛ, amɛbɔ mli nɛ, lumɔi. Nuumo, kɛ ajɛ biɛ, nɛgbɛ aya? Kɛ ajɛ biɛ, bɛ biɛ nɛkɛ, bɛ mɛi ni afu yɛ biɛ pɛ ji Nii Maŋtsɛ We kɛ Nii Odaiteitsɛ We, mɔ kɛ otsaamɛ kɛ emaŋtsɛ, biɛ afu amɛ. Kɛ wɔjɛ biɛ, wɔya Nii Adjin We kɛ Nii Moo We, lɛ hu maŋtsɛ nɔŋŋ kɛ Akwashɔŋ, wɔya amɛjɛ, jɛmɛ wɔgbe naa. Bɔ ni eyɔɔ lɛ pɛ nɛ. Nuumo, nɛkɛ kusum nɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ nyɛɔ feɔ lɛ, aloo ayɛ mɛi ni feɔ nɛkɛ kusum? Ayɛ mɛi pɔtɛɛ, jeee mɔ fɛɛ mɔ feɔ. Shi ayɛ mɛi pɔtɛɛ ni feɔ. Obaanyɛ obatsɛ amɛgbɛi aha wɔ aloo? Mɛi ni feɔ tamɔ mi Nuumo Tsawe Wulɔmɔ nɛkɛ. Kɛ Nii Osabu, Nuumo Osabu Wulɔmɔ. Kɛ Nii Mokwɛ Wulɔmɔ. Kɛ Nii Mokwɛ Wulɔmɔ. Bɛ wɔ wulɔmɛi, wɔfeɔ nɛ. Wulɔmɔ lɛ okusum nɛ. Wulɔmɔ oyeee maŋtsɛ. Shi wɔbii lɛ, maŋtsɛ lɛ nɔŋŋ ji wulɔmɔ. Maŋtsɛ, wɔ maŋtsɛ mɔ ni ba lɛ nɔŋŋ wulɔmɔ ji lɛ. Bɔ ni afeɔ kusum lɛ nɛɛ, efee, etsɔ, lɛ ji maŋtsɛ. Shi kɛ afi lɛ mli lɛ, lɛ ji Oshwe wulɔmɔ. No akɛɛ akɛ midi osɔfo, midi ohene. Ona nɛɛ, atsɛɔ mi wɔnyo krɔŋkrɔŋ, krɔŋkrɔŋ, krɔŋkrɔŋ. Lɛ nɔŋŋ ji maŋtsɛ. Tsɛ gbɛ wa mi. Egbɛi fa. Bɔ ni eyɔɔ lɛ pɛ nɛ. No, ŋkɛɛ bo akɛ lɛ maŋtsɛ ni, ni wulɔmɔ nɔ ji lɛ. Lala, esampla ni yɔɔ ji, midi osɔfo, midi ohene. Atsɛɔ mi wɔnyo krɔŋkrɔŋ, krɔŋkrɔŋ, lɛ krɔŋkrɔŋ, krɔŋkrɔŋ ji lɛ. Jeee afɔ atɔ. Bo onu, tswa ni omanye aba. Nuumo Shitsɛ. Nuumo! Nuumo! Esa akafo. Mɛni ni amɛle. Jeee ŋmɛnɛ aje shi. Aje shi etsɛ. Ŋmɛnɛ mɛi ko baakɛɛ oo, ni he naa fo. Tsutsu ɛ. Maŋtsɛ, maŋtsɛ bɛ ya. Shi ni nu wa ya ŋmɛnɛ. Sabi shi jɛlɛ mli yɔɔ. Sabi gbɛlɛ jɛlɛ. Awo ŋmɛnɛ, awo ŋmɛnɛ. Yɔɔ ŋmɛnɛ na wa wo. Wɔbaafo bi taflatsɛ, taflatsɛ. Jɛ bi fa na shi mɛi kpɔ yɛ. Aloo mɛi baawa ti na ti. Yɔɔ hiɛ ni dɔ sɔbɔ sa shi. Jɛ bi jɛ. Ni shi atɔ ni mla. Wɔfɛɛ mɔ ni ba biɛ nɔ. Yao. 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 Wɔshia, amɛlo agbo agbo ee. Wɔshia bi ee, amɛlo agbo Obuade. Shitsɛ jio, shitsɛ jio, shitsɛ jio, shitsɛ jio. Maŋtsɛ, maŋtsɛ, maŋtsɛ. Rama, Rama, Rama. Ɔyɔɔ mɛi yɛ, ɔyɔɔ mɛi yɛ, ɔyɔɔ mɛi yɛ. Shitsɛ jio, shitsɛ jio, shitsɛ jio, shitsɛ jio. Ga-Dangme fɛɛ, lɛ ji Nuŋua Maŋtsɛ. Afi nɛɛ lɛ ji Nuŋua Maŋtsɛ. Baakɔnu awie. Nuumo etsi. Wobɛhwɛ a, hwɛ. Sɛ wonhwɛ a, yi wo. Ɔba kɔ, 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 nyɔ, kɔ, yemɔ yɛ no. Kɔ la kɔ nyɛ bɛ aka no wɔ. Akɛ bɛ jɛ na. Ee, yado, yado. Ɔkɔfɔ sro. Nuumo otsi. Bo ji Nuŋua Maŋtsɛ lɛɛlɛŋ. Oyɛ Nuŋua Maŋtsɛ agbɛnɛ. Nuŋua fɛɛ maŋtsɛ. Nuŋua fɛɛ maŋtsɛ. Oya hewalɛ. Otsi. Mɔ ko mɔ ko kwraa bɛ. Mɔ ko mɔ ko kwraa bɛ ni abo. Maŋtsɛ Sabo. Bo yɛ yɛ. Ni bo yɛ yɛ. Ni bo yɛ yɛ. Ni bo yɛ yɛ. The Royal Majesty. Nuumo etsi. His Excellency. Nuumo etsi. Nuumo etsi. Nuumo etsi. Nuumo etsi. Lɛlɛ Bishop. Lɛlɛ Bishop. Ɔbuade, Ɔbuade, Ɔbuade nɔtsɛ. Onɔ, onɔ. Oye tse. Ni ji bo lɛɛlɛŋ. Wɛti, wɛti.